Já, sögðu þessir ágættu herramenn, þetta var bara eitt skemmtilegsta leikur sumarsins sem að ég hef minnst að kosti séð, opinn leikur og virkilega gaman að sjá tiltrif beggja liða í þessum leik, en það var nú auðvitað að þjálfara beggja liða voru hundóana með aðeins eitt stig. En þessu næst ætlum við að fara á Kópavogsvöllin þar sem Breiðablik tók á móti Víkingi, Blikar með 18 stig fyrir leikinn og Víkingar með 12 stig, en Víkingar höfðu tapað tveimur leikjum í röð fram að þessu leik, en Blikar gerðu einmitt jafntefli við Valsmenn í síðustu umferð. Leikur Breiðabliks og Víkings var í meiralegi skrautlegur á köflum, en hér sækja Víkingar á 13. mínútu, þetta Gunnar Kristjánsson en laglaug skot og Kasper Jakobsen markvörður Blika verður þetta auðveldlega. Blikar voru mun sterkari fyrsta hálftíman í þessum leik og hér eru Blikar með skemmtilega sót aðeins mínútu síðar. Því kemur sendingin inn fyrir vörnina og fyrirgjöf hérna fyrir markið og þetta sannkallað dauðafæri Simonovic en skotast framhjá markinu. Blikar leku mjög vel á köflum og Víkingar áttu vök að verjast en áttu sína sóttir og hér sækja þeir á 15. mínútu. Blikar snúa vörn í sókn, þetta skemmtilega gert og Prinsa Rækomar hér og hann sendir boltan á Kristi Steindórsson og hann sloppinn hérna nánast í gegn og lætur sig að vaða marki skoti laustinn hér með í hornið og þessi ungi markarókur kemur Blikum yfir Víkingur nú Breiðablik 1 og það verður verðskulda með að við gang leiksins þennan fyrsta stundin fyrir upp í leiknum þetta gerir hann virkilega vel sjá þessu varnamenn Víkings eru langt frá honum og það færir sér Kristinn sér í nýtt laglega gert og Blikar í góðum málum Og hér sækja Blikar á 27. mínútu og hér Prins Rækomar sem búin að vera frábær undanförnum fyrir Blika og hann á hörkuskot en vel varir hjá Ingvar Þór Kalli í marki í Víkings. Á Prins Rækomar sjóð heitur þessa dagana en þá koma Blikum að sækja aftur hér á 30. mínútu og hér kemur sending á Prins Rækomar og hann með laglega sendingu fyrir vördina og hann Simonovic og hann aftur í dauðafæri fyrir Blika en skota þessa fram hjá markinu. Já, skemmtilegu sóknabolti hjá Blikum og Víkingar áttu í vök að verjast. Og hér Prins Rækomar sjáðu hvað er sterkur inn á vítateignum og hann með skotið og boltið rétt fram hjá stönginni. Já, þetta var Róðbenna komingi Blikum í 2-0. Já, líf og fjör í þessum leik heldur betur færi á báða bóa og hér skelfileg sending út af vörninni hjá Blikum og þetta sinnist af Valdimar Kekir sem búin að eiga þátt í nánast öllu mörkum með Víkings á tímbilinu hann eitthvað skoraði eða legguði upp og hér á að sendingu fyrir markið en það hins vegar Kasper Jakobsen markvörður Blika sem að grípur vel inn í mikill fengur fyrir Blika að fá þennan snjalla markvörð hann kastar boltanum út og Blika sækja og hér kemur sendingin inn fyrir vördina og þetta Stefanović enn og aftur í dauðafæri en Ingvar Þór Kalli sér við honum þetta svona dæmigert fyrir leikinn opinn í báða enda og frábært tildrif hjá leikmanni beggja liða og þá var að sinni sér Valdimar Kekic og hann með sendingin hérna og brotið á Arnar Jóhann Sigurgeirssyni rétt fyrir utan vítateiginn og Egill Már Markússon ráfæri sér við aðstoðardómarann og var að fyrir innan eða ekki og þetta aukaspyrna rétt fyrir utan vítateiginn og það Guðmann Þórisson sem fær líta rauða spjaldið fyrir þetta brot á Arnar Jón og við Blikar einu leikmanni færri og þetta Gunnar Kristjánsson og hann skorar með frábæru skoti og hann jafnar metið fyrir Víking glæsilega gert hjá Gunnari sem hóf leitina með látum að var líkenska landsliðið en svo verður halla undan fæti ánum en hér sýnir hann hversu magnur hann frábær skot boltinn í nærhornið og Kasper Jakobsen kemur engum vörnum við hjá Blikum refsa grimmilega fyrir að nýta ekki marktækifæri sín og missa síðan Guðmann af velli en hér flautað til loka fyrri hálfleiks og staðan 1-1 frábær fyrri hálfleikur líf og fjör óhætt að segja það en Víkingar byrjuðu seinni hálfleikinn og það sendingin fyrir markið en frábær markastan hjá Kasper Jakobsen þarna voru Víkingar óöflir að ná ekki forustunni og það var Arnar G. Sigurgeirsson sem átti þetta marktækifæri en þá sækja Blikar og hér broti á Nenad Stefanović og taki nú vel eftir Egill Már Markússon dómari og gefur Milos Blokovars gulaspjaldið það annað gulaspjaldið í leiknum en Víkingar mótmála þessu kröftulega enda fór Egill Már í mannavilt og við sjáum það betur endursýningunni hérna
Það Hermann Albertsson sem að brýtur þarna á Simonovic. Egill Már leiðréttir sínu mistök og gefur Hermanni gula spjaldið en Miljós Glogov var slapp með skrekkinn að þessu sinni. Þá Víkingar eru leikmanni fleiri og hér sækjaðir og boltinn best hérna fyrir fætur Péturs Arnar Svanssonar en hann ekki að skotskónum að þessu sinni þar sem var sinni Savadima Kekits sem átti frábærleika vanda fyrir Víking. Og hér sækja Víkingar, þetta Egill Atlason og hann með sendinguna inn á Pétur Örn og Pétur Örn hér mikið darrandað sem vítateknum og hann leggur sig að boltan út á Stefán Kára Sveinbjörnsson, hann skorar en markið dæmt af en hann líklega búið að dæma hendi sjáum þetta hérna, boltin fer hérna í hendina á Pétri og þarna slöpun og blikar heldur betur með skrekkin en þá komið að blikum að sækja og hér hins vegar aukaspilna og gult spjald á Hermann Albertsson og þetta annað gula spjaldi sem hann fara að líta í leiknum. Virkist nú ekki mikið satt að segja en Egill Már var í andurki í þessum leik. Þetta ansi strangur dómur jafnt í báðum liðum. 10 leikmenn í herrbúðum beggja liða eftir þetta. En þá komið að blikum að sækja og prins Rækómar í sangvöldu dauðafæri þetta gerir hann vel en Inga Þór Kallið sér við honum þetta var ótrúlegt að sjá prins Rækómar brenna þessu marktækjafæri en hér hart barist á loka sekundum leiksins og hér Blikar með sendinguna inn fyrir vörnina og Inga Þór Kallið út úr markinu og Blikar skora en markið dæmt af vegna þess að það brotir á Ingvari Kallið sjáum þetta betur hérna Hann fær allir í slufförðina, en lendir þarna í samstöðu við Nenna Sivanovic, en úrslitir í þessum leik 1-1. Ég veit ekki hvað að segja, ég var auðvitað, mér fannst blikandi betri við í fyrri á leik og síðan fannst mér eftir við í öfnum og þeir missa mann út af hans, við erum miklu betri og klaufar komast ekki 2-1, en kannski end of the day, og kannski sáttum við að koma hingað og taka eitt stig, blikar að verið á hörku skrið og erum hörku lið, með gott lið og En ég ætlaði mér sigurinda og það tókst ekki, en við fengum færið til þess, en var ekki, þessum ekki alveg sáttur. En fannst þér þetta vera rauðspjald sem var þarna á blikan í fyrirhálík? Já, sko eins og þetta blasti við mér, þar Arnar komin í gegn frá stefni beintamarki, alltaf tala hvert menn stefna og svo kemur bara maður bara með árás á hann, þannig að það var ekki mínu huga var ekki vafi og rauðspjaldi þar. En ég veit ekki, hef ekki græna glótu hvernig hann gat gefið Hermanni guldspjald til að skoða það betur og tífinu. Auðvitað ég ekki sáttur við að vinna ekki leikinn af því að við áttum alveg að geta gert það með hvernig við spiluðum í fyrirháleiknum en auðvitað það mikið áfall að missa mann út af og fá mark á sig á sömu sekundinu, sömu mínútinu inn til lok fyrirháleiksins þannig að svona þegar öll eru á botni gólt ósáttur eftir spilamennskunni í fyrirháleik en svona mér fannst við díla ágætlega við þetta þegar að leiða leikinn. Hvað fannst þér þetta rauða spjald sem þín leikmaður fekk? Ég hef ekkert það að segja, ég hef ekkert vita dómgæslu og Egill Már tekur þessa ákvörðun en ég svona set spurningamörki við hvort ég hoppa upp í flugvél á næstinni. Þú varst ekki sáttur við dómarinn í þessum leik? Nei, vægast sagt ekki, mér fannst það mjög slakur á köflum en Ég veit ekki hvað ég á að segja, ég vil ekki vera að tjá mig mikið dómara en mér fannst það bara vega þess að slakur og við töluðum það með þessi hálfleik, hann væri bara að bíða eftir að finna okkur rautt og hann reyndi það með því að ruglast fyrst og svo kom það bara í næsta broti, 70 metrar frá marki, ég bara næði sig. Já, ég er tefnilega á Kópavogsvelli en það gekk ýmislegt á og hingaði kominn Gunnleifur Gunnleifsson beint frá Laugardalsvelli þar sem að hákvamennu voru að spila við fram. Gunnleifur, þetta eru nú svolítið stóra orð hjá þjálfaranum. Já, þetta náttúrulega hita leiksins, þeir eru sjóðandi hittir eftir leikinn og þetta svona þú rógaði sér niður og þá svona, ég held að sé ekkert svona fúlur. Nei, en KRIA, framvíkingur liðin sættast þarna á jafntefli eitt þetta í báða leikjum, er það ekki svona eitthvað sem að hugnast ykkur hákvamönnum í þessari, já, erfiði baráttu sem er framöndan í deildinni, hugsanlega ykkur botnbaráttu framöndan? Já, þetta verður barátta alveg fram í síðustu umferð og þú segir sko KR fær stig og Víkingur fær stig talningu framarinn fengur 3 stig og þeir nálgast okkur þarna og við verðum bara að vera á tánum og koma klárir í næsta leik Já, það sammert með því sem að kemur fram í viðtölum eftir þessa 2 fyrstu leiki að þjálfararnir kvarta mikið í dómgæslunni
í þessum leikjum og ekki fyrsta skipti í sumar. Hver svona þín tilfinning fyrir dómgæslunni í sumar? Mér finnst dómgæslan hafa bara verið sæmileg, svona mínu viti. Ég ekki mikið fyrir að kvarta undan dómara og þetta svona þeir eru misjafnir eins og leikmenn og, og geta að slæma daga. En það var umdeilt atvik eins og leik þegar að Hermann Albertsson fær að líta sitt annað gula spjald og Magnús Gylfason var að kvarta yfir því. Hvað finnst þér? Er þetta gult spjald? Ég finnst þetta með heldur ódýrt, svona að maður sér þetta þarna með, já. Strangur dómur? Já, mér finnst það. Ég hef ekki verið sáttið að fá okkur. Mér sýnist það nú reyni í boltan og ef það eitthvað snerting við leikmannu þá var hún mjög lítil. Já. En þetta voru stór orð hjá dómarunum en þá að leiknum fram HK og ég aðeins svona áður koma þeim leik aðeins áður koma þeim leik fram HK og þá ég var nú staddur þarna á eitthvað ræðingarsvæði í morgun þar sem ég var nú að horfa á dóttur mína fótboltamóti og ég sá að þið tókuð æfingu í morgun svona sama dag leikur fyrir fram gerir þið það oft? Nei, við höfum ekki gert það í sumar en Meðan við það að við vorum að einhverju gærmorgun og leikurinn hjá okkur klukkan 8 í kvöld og þá var þetta bara ágætt til að koma okkur í gang bara fyrir leikinn. Þetta ekki of mikið álega fyrir svona áhuga menn að ræfa að æfa svona nokkur tími fyrir leik? Nei, þetta var bara nokkur stuttisbrettir og svona smá samæðing og svo fórum við og fengum okkur að borða saman. Já.